dunvekpo. We will be changed in a twinkling of an eye. Nangli lokling si dunlongpo. We will change in a moment. Nangli menmen si mek siri pesi arni si Even those are dead in Christ Jesus, Nangli Jisu Khristo alongsi dunlongpo. They shall be raised up again. Nangli puthot thurthu. And we who are alive, Ilitum rengthu-etsi. We will change by the power of the Holy Spirit. Ilitum karjong kangthir chiplang-etpo. And we will fly and meet the Lord in the air. Ilitum Jisu Khristo pen ha inghun athak ilitum chetongdunlongpo. We don't need to open our Bible because the time is short. At ilitum Bible pu nangnelo, a time kom-o pusi. And it's your time for you also to feel something. Itum pine kemane pok long pine dolo ma. God is not selfish God. Itum Arnam ke aning ke Arnam. First, He bless all the spiritual food. Aphrangsi te pok aphan chelang. Then also He give us physical food. Ansi itum God is good. Hallelujah. So we need the anointing of the Holy Spirit in our life. Lasi ilitum aphan karjong kangthir pensi nangpachongvai long nangji. Some of you who have already filled the Holy Spirit, Komatne atum ke nangtum karjong kangthir pen chelangtang atum dolo. Continue to be filled. Nangtum arnivang tame karjong kangthir pen Continue to be on fire for God. Arnivang nangtum karjong amei pen dorap. Because when you receive the Holy Spirit, you receive the power of God. Athema nangtum karjong kangthir aphan receive lo karjong The power of God does not come from money power. Karjong kangthir ajakong ke tangka pen kevang kali. The power of God does not come from what we possess, what we have. Karjong kangthir ke itum ninghang pen kelongji ta kali. And it comes by the power of the Holy Spirit. Lake karjong kangthir pensi vangji. And the Holy Spirit will help us to be strong Christians. Karjong kangthir ke nangliphan Christian along kedo tame tangrak aphan lo. The Holy Spirit will help us to pray well. Karjong kangthir si nangliphan ahok akardom thek abang pi. The Holy Spirit will help us to cast out demons. Karjong kangthir pensi hi-i aphan nangphlung unji. The Holy Spirit will help us to heal the sick people in Jesus' name. Karjong kangthir pensi keso aphan peme unji. So you need the power of the Holy Spirit. Laso apotsi nanglitum karjong kangthir ajakong You need the anointing of the Holy Spirit. Karjong kangthir pensi nangliphan chongvai nangji. David was a man of wisdom because he was filled with the Holy Spirit. David ke inut gyan peksa abang athema David along karjong kangthir dodunkok. Praise the Lord. Praise the Lord. Jesus said in Matthew 5:6, Jisu Khristo pulo Matthew angdengpi 5 angdengso 6 along pulo. Blessed those who are thirst for righteousness.